A mí me preguntaron cuántos ruidos cardíacos eran. Dije que dos, pero me dijeron que estaba mal. ¿No sabías que son cuatro los ruidos cardíacos? ¿Qué? Los ruidos cardíacos normales son el S1 y el S2, pero pueden haber dos ruidos agregados que son el S3 y el S4. El S1 se refiere al cierre de las válvulas auriculoventriculares. El S2 se refiere al cierre de la válvula aórtica y la válvula pulmonar. El S3 es lo que conocemos como el galope ventricular y el S4 es lo que conocemos como el galope auricular.